Комиысь «Максиход» овмӧс вӧчӧ вӧралысь да вуграсьысьяслы уна сикас эмбур. А ӧні тані вурӧм кӧм, кӧлуй да нопъясӧн вӧдитчӧны и спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Кыдзи тыдовтчӧ котыр ёна отсасьӧ миян салдатъяслы, кыв сета Татьяна Супряткиналы. Девочки шьют как раз-таки высокие гамаши, которые мы отправляли на СВО. Татшӧм кӧмыс оз кӧтась и няйтыс оз ляс. Татшӧмъяссӧ вӧчӧны сӧмын Сыктывкарса овмӧсын. «Максиход» оз ӧти партия нин ыстыв миян боечьяслы. Вурӧны ӧні весь мешӧкъяс. Специально идёт стропа, а также усиление идёт на швах, где у нас Шовыс зэв крепыд артмӧ, некымын пӧв сійӧс нуӧдам, а кӧм котыс ортсысяньыс силиконӧн эжӧма. Тӧдмалім, мый тайӧ медся крепыд материал талун кежлӧ. А со тайӧ плащыс тшӧтш зэв аслыспӧлӧс. Абу ни кизь, ни молния, кокниа позьӧ пасьтавны, пӧрччыны. Сшито по прототипу нашей вот северной малицы. Миян войвывса малича моз вӧчӧма, юр пыр пасьтавсьӧ. Уна клапан магнит вылын эм, мед позис дзебъяссӧ топыда тупкавны. Оз кӧтась, оз йизьы. Паськӧмсӧ вурӧны вӧралысьяс, чери кыйысьяслы. А бӧръя кадӧ ставыс тайӧ колӧ и миян боечьяслы. Сети маскировочные, да, вот они у нас. Маскируйтан сетьяс ми нӧшта вӧчам, позьӧ наӧн блиндажъяс тупкавны, техника дзебны. Пятиточечникъяс вӧчам жӧ, сійӧн позьӧ уна ногӧн вӧдитчыны. Кевлар кӧ сюям пытшкас, лоӧ бронежилет пыдди, позьӧ и пукавны, и узьны сы вылын, он кынмы. Ачыс веськӧдлысь да уджалысьяс ставныс изьвасаяс. Чери кыйӧм, вӧралӧм налы ичӧтысянь тӧдса. Велалӧмаӧсь татшӧм оласног дорӧ. Бура тӧдӧны и мый колӧ пармаӧ мунігӧн, мед не кынмыны, не кӧтасьны. Морозостойкая, ударопрочная. Мед и кӧдзыдъясысь видзис, и эз жугав усьӧм бӧрын. Со эм ичӧт пыж. Вермас кывтны и иза инъясӧд, и кӧні абу пыдын. Кокниа венны позьӧ туйсӧ. И миянлы тайӧ ставыс тӧдса. Пыж вермас и сьӧкыд груз новлыны. Вӧчӧма абу пуысь, а крепыд полиэтиленысь. Все мастера, которые... Мастеръясыс, кодъяс кужисны вӧдитчыны важся технологияясӧн, вочасӧн бырӧны, а ми видзам коми традицияяс, мый кужлісны вӧчны миян пӧль-пӧчьяс. Колян восянь котыр топыда уджалӧ предпринимательство сӧвмӧдан шӧринкӧд. Отсалісны лӧсьӧдны сертификатъяс продукция вылӧ да петны интернет-площадка вылӧ. Заказыс воӧ Россия пасьталаысь. Получали они в том числе и финансовую поддержку, финансовую — это вот, собственно, сертификация есть, потому что у нас сертификация оказывается. И сьӧмӧн налы бура отсалім, и сертификация лӧсьӧдӧма. Тайӧ ставыс федеральнӧй бюджетысь. 100 сюрс шайт дон. Тайӧ восьтӧ выль позянлунъяс котырыслы. Ӧд товарсӧ татшӧм документъясӧн позьӧ инавны канму заказчикъяслы и страна пасьталаысь. Кредит вылӧ выльмӧдісны вурсян оборудование да ПВХ вӧчан станок, мый сетіс позянлун выль сикаса дӧра вурны. Заказыс уна, торйӧн нин ӧні, кор продукцияыс вывті коланаӧн лоис. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.